Et moi, qui riais de ce monde, pour ne plus le pleurer. Moi qui avais fait semblant de perdre toute illusion, parce qu'au fond, c'était plus facile de ne plus m'attarder sur mes espoirs. C'est qu'en fait, ça tourmente d'avoir de l'espoir, car au fond, on sent qu'on peut changer un tout petit rien. Alors on préfère laisser l'ego et les nuages traverser notre esprit et lui faire croire qu'on est trop faible pour continuer d'avancer, encore et encore. Mais à travers la lumière que j'ai vue se refléter sur toi, j'ai pu revoir cet espoir, ce rêve et cette envie de participer à un monde un peu plus conscient, un peu plus humain. La mémoire que tu portes depuis si longtemps m'a rappelé tous ces souvenirs enfouis et ce monde qui dormait tranquillement devant la télé, scotché à leur portable ou leur PC, en te laissant de côté. Et quand l'envie me prend de me réfugier dans ma coquille pour ne plus en sortir, je pense à tes branches qui se déploient chaque jour un peu plus et qui défient les pluies et les tempêtes. Tu fais de chaque saison ton allié, en renaissant à chaque printemps pour un nouvel éclat, à chaque fois différent, en ce mois de mars où tu m'as donné l'occasion de renaître aussi. Et quand je danse sur ton sol et que je sens l'herbe sous mes pieds, je sais que tu me protèges chaque jour. Et quand j'oublie mon chemin, je regarde ton ciel et tes oiseaux, et je sais que tu es toujours là, à observer chacun de mes pas. Et c'est quand tu me portes à travers la pluie et le vent, que je me souviens de la Bretagne de mon enfance, que je me rappelle de ta mère que j'aimais tant, entre Sitges et Barcelone, et du soleil éblouissant, renaissant chaque jour partout et ailleurs. Car au fond, grâce à toi, j'ai appris que partout, cela pouvait être chez moi, mais surtout, chez toi. Et quand je me